Baik, di sini kita akan men-setting ketebalan tulisan pada printer Epson LX300 seri 2. Baik, sekarang kita akan mencoba dengan cara mematikannya dulu. Ini dalam keadaan hidup, maka saya matikan terlebih dahulu. Oke. Sekarang ini saya kasih ketebalannya 0 kandas, maka saya akan menghidupkan printer tersebut. Saya pikir tambah power. Ini saya hidupin dan ini hasil print dari ketebalan dari 0. Ini 0, ketebalannya 0. Ini hasilnya agak tipis. Lalu saya naikkan menjadi 1. Jadi 1 agak ada perubahan sedikit, mungkin agak tebal ya. Ini saya naikkan menjadi 2. Mungkin ada sedikit perubahan. Kemudian saya pilih ketebalan nomor 3. Ini ketebalan nomor 3 dalam tulisan print tadi. Dan ini saya buat ketebalan menjadi 4 maksimum. Kemudian ada breakdown juga. Coba saya kembalikan ke 0. Ini dia hasilnya.